fatshe. Singahlala phasi. Re ka dula fatshe. Amen usekhona ethendeni. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Amen. Awunika umakhelwane wakho ihug uthi sawubona makhe. Hallelujah. Umnikile umakhelwane ihug. So mo file makhelwane hake mo. Mtshele umuhle makhelwane. Akore umuhle makhelwane umuhle. Hallelujah. Amen. Moruti Rally. Pastor Ale Khulela. Thank you for inviting me here. Ke a leboha ha o mmemetse sebakeng sena. And I feel great. Ubona batlanka ba Modimo mo. Hallelujah. Ke leboha ho bona bahlanka ba Modimo mo. Those who come from Europe or United States of America and UK. Just give them a hand of applause. Give them a hand of applause. Hallelujah. Hallelujah. All the way from England. England. Thank you so much. Are you ready for the word? Are you ready for the way? Anika boregi. Ake ngibona izandla. Ababorekile ke lapha. Aw niborekile. Until borreile bazina. Hey, my God is big. Hey, my God is big. Hey, my God is big. Awona usasa. Ayibona usani kamuso. Genesis 1:1. Genesis wa pili timana ya pili. Verse 1 and 2. Rebala verse ya pili li ya bobedi. Genesis chapter number 1. Ibile ritla fitela pili. We'll just go forward with it or go through with it. Agorbale. Just read for us Genesis chapter 1. Thank you. In the beginning, God created the heavens and the earth. And the earth was formless and empty. And darkness covered the deep water. And the Spirit of God was hovering over the surface of the waters. Yizwi lenkosi lelibandla lonke lizothi amen. Ke lentswe la Modimo ha phutheho e re amen. Moruti ke tla kopa hore o ke setulo mo waitse. Thank you. Hallelujah. Ake sikhuleke. Are rapele. Izwi lakho liyaphila baba. Sibusise ngalo nakulesikhathi. Kukhona abazokhululwa yilo. Khona izinto ozozenza ngalo kulesikhathi. Egameni lika Jesu siyabonga, sacela sesiyabonga ngoba ususenzele. Sibongile ke baba ngoChrist inkosi yethu. Amen. Amen.
Ngiye ngithande ukukhuluma njengomfundisi uRaleghulela. Ke na le ho rata ho bua jwalo ka moruti Raleghulela. Speed sakhe Ke ka speed seo le ka ho potlaka ho jwalo. almost 10 minutes. Sekuwabantu yena soqedile. Yena ka metsotso e 10 fela batho ba sentse ba gatlana fatshe. Ngizame ngizwe sengiphethwe iphiko sengikhwehlela. Ai le nna ke na le ho leka kutlwa jwale ke a khohlela ntwe na ke e kgone. Ngizocela ke ningibekezelele. Ke kopa fela ha le ka la mamella. Sibone ukuzalwa nokufa nokuvuka kukaJesu. Re bone ho tswala Genesis. le ho shwa le ho tsoha ha Jesu Genesis. Sizobona ukuzalwa Re tlo bona ho tswalwa nokufa le ho shwa nokuvuka. le ho tsoha. Umiskhathi besikhona sibone ne-rapture khona la kuGenesis. Ha ebe nako ene le teng re be re bone le ho nkuwa hona mona Genesis. Now akudingi speed ke lokho. Jwale ena ntho he ha e batle le ho bo potlake. Amen ushone phi ke la. Amen o ile kae? Thank you for inviting me here in Gauteng. Ke a leboha ho memelwa mona Gauteng. You know, bengisaba iGauteng ngagcina ukushumayela khona 1976. Ne ke tshaba Gauteng ke la ka qetela ho rera teng ka bo 1976. Ngangibizwe bazalwane beMahon Mission lapha eDube. Ne ke bitsitswe ke bazalwane ba Mahon Mission mona Dube. Ngakhuphuka ngestimela ngiya khona lapha. Ne hlile ke tsamaya ka terene ho ya teng. Hamba nensizwa kuthiwa uPeter. Ne ke tsamaya le mohlankana ya bitswang Peter. Nasifika lapha Ha re fihla moo Settle Station. ra theoha stationeng. Ngokungabo July emva kwa June 16. E ne le tjena July ho qeta ho tsoha ho June 16. Safika ngabo 5:20 kodwa abantu bese bangasahambi Ra fihla he ka nako tse tsa bo 5:20 ngoba bokunamaphoyisa amaningana. batho ba ne se ba sa tsamaye ba nona le maponisa a mangata. Kwadinga sibuzi sonke siyakulo ngingala nayo into yangenza ngingasafuni ukuze egoli. Wa tlameha jwale re botse hore re ya kerekeng efeng ke yona he ya ntho e lang ketsa hore ke tlohelle ho tla Gauteng. Kwaqhamuka indoda yayinescratch angisazi wayeshaya ubani suke ekhanda sehle kudouble ikhala kuyodouble umlomo wehle ukuthi kuphele laphi ngale angazi. Morutula bona motho ana hlaetswe ke kotsi e kgolo bazalwane. Na le metsi motho o qeba la ha ene le qala mona le tabola molomo mara pheletso ya teng ha e tsejwe le hona jwale tje. Wayefaka ilamba jacket emnyama Ona kentse jacket e ntsho tjena. nekhwama eziningi Ya dipakotonyana tse ngata, pokotonyana tsa teng ne di dingata. abese to Peter babugumbi asibuze lo indlela. Wale mohlankane ke tsamalena ka moruti gumbi ha hle re botse yena yenwa tsela. Ngibuke le scratch ngithi no miyeke. Ala ke shaba qeba lena ke ra ho hang. Avela mbingelele Abasa mo dumedisa. sawubona Re le kae re dumela. kunomavume lo Ona ha tlameile hore a dumele. eme asibuke fail A ema fela ba re sheba ha bohloko man. to Peter Peter are sibuye standard tone are rona hore bona re le tje re theoha standard tone. sifuna isonto leMahon Mission. Rona re batlana le kereke ya Mahon Mission. Ngenhliziyo ngithi Nkosi usasho nokuthi sibuya phi. Ka pelo ke re jona we ngwana na uko bua le re tswa kae. Ha di bue ntho tse.
silindele ukuthi aphendule Jwale re emetse go moeka a phetole hore a bue hore ho etsahala jwang. afake isandla la Jwale ka re wa pakathela tsotsi ena. waphuma neokape endenga A hula 7 star ekal. wapress ibutton A wotla konopo mo. yaketuka lento yaba inkulu yabantu Ai wotla konopo e ba telele ho feta. manje mina ugumbi GUMBI Jwale nna ka lona bitso leo laka. ngoba phela sibuza indlela Hobane rona re botsa tsela. ukhipha umese Wena o ntsha thipa. umese nendlela akuhambelana Thipa le tsela di kopana kae? wathi umese nawuthi ketu Ha thipa e re ketu mine nna ngabuyela emuva ka checha ka khutlela morao. uthe suka wakhomba ngawo sikhomba ngawo wathi uyabona Ha tloa mo santsa re supa ka ona re le a bona. nizohamba la Le tlo tsamaya mo wadweba phansi o ngola fatshe. wanizohamba la A re le tla tsamaya mo. kwabonakala inhlasi zomlilo ukuthi hlohlohlohlo Ya o tlola ditlhase o bona re thipa ena hle bohale. ngathi nizojika la A re le tlo tshika hona mo. aphinda hlokoloza angimuzwa lutho Ha ntsa hlaba jwalo nna ke sa utlwa ho hang jwalo. angiwazi umese nawusuka la uyaphi Bothata ko re thipa heketa o se ya lefatshe ilo se ya mang. kumbe namaphasiji khona la Le di passage tsena di otla ka ena o kapie. waphakama Abayema. wabonga uPeter wathi mfethu siyabonga Peter ga e ga leboa ngwaneso. wapressa lo mese wavaleka A kwala mane hapa ya hata ya kwale. uPeter wabonga okwesibili naye sebonga umese sovaleka Wale Peter sa leboa fela tsela o leboa lo le ha re le kwaleile kwa. wathi mfethu siyabonga A ga ngwaneso re a leboa. wahamba A tsamaya. sengibuza uPeter Jwale se ke botsa moeka ena Peter ke tsamang le yena. uzwile O utlwile. siyaphi A go bue re a kae ntate. timfundisi A re moruti. awuzwanga A ngithi pho ububongane o no leboa hi mo ka o sa utlwa letho. sihlangene nomuntu Re kopane le motho. ulayela indlela O laela tsela ngomese ka thipa. kwadinga siphinde siyongena kwelinye ikhaya Wa tlameha re kene motseng o mong hape. ntambama Bosiu. ngizolayela indlela Hallelujah. Hallelujah. right from the beginning Ho tloa tshimolohong indlela ebheke ekhaya tsela e shebile hae. lithi iBhayibheli in the beginning God created the heavens and the earth ngqi E re Bibele tshimolohong Modimo a etsa mahodimo le mafatshe khutlo. inkinga yabafundi nabafunda bayamiyeka lo ngqi Ba bangata ba feta khutlo yena ba e tlohela bana ba badileng haholo. A ba enkele hlohong. now umuyeka lo ngqi uba nenkinga na ungena ku verse 2 Wale ha o tlohella khutlo eo o bana le bothata o kena verseng ya bobedi. akobale ntate Funda ba. In the beginning, God created the heavens and the earth. Ngqi. motlele matsoho Give him a hand. motlele matsoho Hallelujah. uyibalile bibili Yeah. You have read the Bible, sir. now Jwale mamelisisa hantle ha re kena u verse 2 listen carefully as we go to verse number 2. wa itse ngqiyo Wa e bona khutlo ye. kusho ukuthi kuyemiwa Ho bolela hore mona di a ema di a botsa. verse 2 Ya verse ya bobedi ntate. The earth was formless and empty,
and darkness covered the deep waters. And the Spirit of God was, uyabona ke sokuletha umbuzo Ho so hlaha potso. uma ungamfundanga unqi Ha o sa bala nqiwane. ngabe uNkulunkulu wadala umhlaba omnyama of formless na E ka ba modimo na ntse lefatshe le letsho le senang sebopeho na? sondela ke Atumela. verse 1 no verse 2 Verse 1 le ya bobedi ya pele le ya bobedi. plus minus nearly 1 to 1.5 million years. Kore phapang pakeng tsa verse tse pedi ka nna ba 1.5 million ya dilemo. Kore fela phapang pakeng tsa tsona. Verse 1 no verse 2 kukhona millions zeminyaka uNkulunkulu enze izinto ungakhohlwa nakuqala umhlaba kwakungaqala uNkulunkulu. O tlamehile o utlwisise hore ha o no qala lefatshe ho no ho sa qale modimo. Umhlaba uqala la kodwa yena kudala qala. Lefatshe lona le qala mona mara Jehova yena khale a qadile. Vele le ndaba le inkulu masiyeke. Taba ena e kgolo ha re lese. Kungangithatha almost 3 days ngikhuluma ngo verse 1 no verse 2. Ho ka nka matsatsi a ka ba mararo ke bua ka verse 1 le 2 fela. Namhla ntambama udaba lwethu luqala ku verse 3. Jwale taba ya rona ka sheno e qala mona verse 3. La ku verse 2 Mona ho verse ya bobedi. itlwele. Iyeke. Uyazi ngilithuleleni. Come again. Uyazi ngithuleleni. Wa tseba hore ke thuletse eng? Bengilinda amen. Ne ke emetse amen. Khona ukudla esikushiyayo nje la ku verse 1 and 2. Ho na le dijo fela tse re di siya mona verse 1 le 2. Namhla uma besinesikhathi besizobona ukuthi la ku verse 1 and 2 before Adam kwake kwaba khona abanye abantu la. Ne re tla bona hore le pele ho Adama eo ho ne ho na le batho. Kodwa ke ngoba wena wazi ukuthi umuntu oqala uAdam asimela sizobona ngelinye ilanga. Hobane jwale wena o itsebela hore motho wa pele ke Adama ha re eme hona moo ho tla bonahala tsatsi le leng. Uma sekumnyama emhlabeni Ha o se ho fifetse ho le hotso lefatsheng. umhlaba sowugcwele amanzi. Lefatshe se le tletse metsi. Okwakade kukhona phambilini sokungasabonakala. Sene se le teng pele se seo se sa bonahale. Moya kaJehova wehla wenyuka phezukwamanzi. Moya wa Jehova wa tsamaya o tsamaya hodima bodiba hodima metsi. Uma ufuna ukubona uNkulunkulu lenza izinto Ha o batla ho bona modimo a etsa dintho, yekela uSathana aqala acte bese ubona uNkulunkulu emva kwalokho. tlohella diabolosi a etse dintho pele o bone modimo ka mora hao. Kwathula kwangathi angeke kube khona impendulo kodwa umoya kaJehova owehlunyuka phezukwamanzi. Ho thutsi e ka re ha una karabo empa moya wa Jehova wona o tsamaya hodima bodiba. Meqala waqala ku verse 3 ukuya ku verse 5. Wa qala ho tloha ho verse 3 a qala ho a ya ho verse 5. First day. Letsatsi la pele. Then God said, "Let there be light." And there was light. 4. And God saw that the light was good.
Full stop. Then he separated the light from the darkness. 5. He called the light day and darkness night. And evening passed and morning came, making the first day. And evening, come class. And evening, and the morning were the second day. The second, I'm sorry, the first, the first. Kulo suku lokuqala. Busiung ba ho qala Sondela. atumela. Kwamenyezwa into eyodwa nje. Hwa bitswa ntho e le nngwe. Let there be light. Lesedi ha le be teng. Let there be light. Lesedi ha le be teng. Yabona njengoba kuthiwa makube khona ukukhanya. Wa bona jwalo ka ho thu lesedi le be teng. Kwaba khona ukukhanya ilanga lingekho. Hwa ba kgona ho bana le lesedi letsatsi le lesiko. Wena uqala ukubona ukukhanya nasekukhona ilanga. Wena o qadile ho bona lesedi ha letsatsi le se le le teng. Thina sazi ukukhanya ilanga lingekho. Rona re tseba ho kganya letsatsi le lesiko. Asambe siye ku New Testament. Kwakusho ukuthini lokho? Ha re eng testamenteng e ntjha re utlwe hore sena se ne se bolela eng. Hlukana kwe Old Testament ne New Testament nayiqala. Ho arohana hwa testamente e ntjha le testamente ya kgale ha di qala. Kwathula emhlabeni kwathi cwaka. Hwa thola lefatsheng hwa re tu. Kwangathi ngeke kwenzeke lutho kanti khona okusozokwenzeka. Ya ka re ha ona letho le tla etsahala kanti hona le seo se ntseng se tlo etsahala. Kwenzeka lokho kwenzeke ku Genesis. Hwa etsahala sona sena se etsahetseng ho Genesis. Ngesikhathi kuthulile. Ka nako eo ne ho thotse. Moya kaJehova. Moya wa Modimo. Wehla wenyuke. Ona o ntso o tsamaya hodima bodiba. Mayiqala New Testament. Ha e qala testamente e ntjha. Kwabonakala inkanyezi. Hwa bonahala naledi. Kwaba khona ukukhanya. Hwa ba o kganya kapa hwa le lesedi. Izingilosi zalandela inkanyezi. Manyelo. I'm sorry. Izazi zalandela inkanyezi. Ba bohlale ba botjhabela ba latela naledi. Let there be light. Lesedi ha le be teng. Kwakusho ukuzalwa kukaJesu. Ho ne ho bolelwa ho tswalwa ha Jesu. Balandeli uyabona uzelwe la. O tswalletswe mo. Kodwa abaya kuye bahamba bebhekele. Ba yang ho yena ba tsamaya ba shebile hodimo. Uyabona na ufuna ukuhamba kahle la. Ha o batla o tsamaya hantle mona. Thathi direction lapha. O tsamaya o shebile kwa. O nke tsela hodimo. Dithi Bible. Bibele e re Inkanyezi naledi bayilandela. ba ilatela. Bathi nabafika kaHerod. Ha ba fihla ha Herota. Qaphela. Hlokomela. Ayilahlekanga. Ha ya lahleha. Yanyamalala. Ya nyamela. Lenkanyezi Naledi ye. akusile inkanyezi ezilahleka. Ha se di naledi tsena tse lahlehang. Yanyamalala phezu komzi kaHerod. Ya nyamela motseng wa Herota. Bacabanga bona ukuthi uJesu uzelwe la. Ba nahana hore Jesu o tswalletswe mo. Bangena Ba kena. kanti bazovusela uHerod hayiphephetha. Kanti ba tlo tsosa di hae tsa monna moholo mo. Bathi bengena Ilare ha ba kena. bathi uphi lozelweyo. Ba re o kae ya tswetsweng. Nkosi yamaJuda.
morena wa Majuu. sibona inkanyezi yakhe Re bone naledi ya hae. sizile Re tlile kuzokhothama hore re tlo kgumamela yena. ngiyambona uHerod kwaphakama ihyperpeta nesugar dustbin kwaphakama konke wathi kahle uyizwa uHerod uri hle kahle Hare butle nganyane hle. ake ngiyobuza ngapha E re ke lo botsa ka mo. wabashiya Abasi umefika ngapha ha fihla ka mo. kwaphenywa imibhalo Hwa bulwa dibuko. bathi inkosi Ba re morena. kulotshiwe Ho ngodilwe. nokukhulunywa ilamadoda Pheku wonke banna bana. Ho kulotshiwe ngodilwe. uyabona nasikhuluma Wa bona ha re bua. asikhulumi nje Ha re bue fela. khuluma into eyilotshiweyo Ntho ye ngotsweng. kulotshiwe ba Ho ngotswe ntate. ungasathukutheli O ska hlola o tshwarwa ke di hai ntate. kulotshiwe Nthena e tsalang e ngodilwe. wabuyela kubo A khutlela ho bona. wathi hayi kulotshiwe Wa re ho ngodilwe. akazelwanga la yena Yena ha tswalla mona. ake niyomfuna nasenimtholile ningitshele Tsamayang le lo mo sheba ha le mo fumane le mpolelle. kona kulotshiwe Mara teng fela ho ngodilwe. kushuthi Tsoho. inkanyezi Hore naledi yanyamalala la e tla nyamela mona. yanyamalala phezu kwale khaya E leng ya nyamela ntlong ena hodima ntlo. ukuze labazalwane Hore ba ena bana athole le ndaba ba thole taba ena. ukuthi lokhu abakulandelayo Hore nthwena ba ilatelang e ngodilwe. kulotshiwe Ke lona lebaka le le tsa inyamele. bona Bona babona inkanyezi ba bona naledi. kodwa manje Jwale akufanelanga uhambe ngenkanyezi kuphela ha o sa tsamaya ka naledi fela. kufanele ube inkanyezi E tlamehile be naledi. ube imibhalo E bo tsamaye le mongolo. kufanele ube O inkanyezi tlamehile be naledi. ube imibhalo Le mongolo. bathi Ba re banna madoda kulotshiwe ho ngodilwe. ngamanye amagama Ka mantswe a mang. la kaHerod Mona ha Heroda bezolanda izibhalo bana ba tlo lata mangolo. baphuma Ba tswa. bathi nabaphuma Ha ba tswa yavela inkanyezi ya hlaha be naledi. yathi nayivela Ha e hlaha sebaphethe into ezimbili ba se ba tshwere ntho tse pedi. inkanyezi Ba tshwere naledi. kulotshiwe Ba tshwere le mongolo. Ba tshwere naledi. Kulotshiwe. Ba tshwere le mangolo. fanele uhambe nako kokubili O tlamehile o tsamaye ka tsona di pedi. ungahambi ngemibono O kuphela ska tsamaya ka dipono fela. imibono yakho Dipono tsa hao ifakazelwe e yisi tlamehile e tsamaye le lentswe. werali ngicela ukukhuluma Ke kopa ho bua. kuba ubuwa Ke lokhuluma. cela uthetha yikobela ubulabula abalunga abantu abalandela imibono Ha ba loke batho ba latetseng fela dipono. bashiye emuva imibhalo Ba sile morao mengolo. who left Ke left no right le right. inkanyezi Ke naledi kulotshiwe le mongolo. ibalance ke leyo E balance itse ha. inkanyezi Naledi kulotshiwe ho ngotswe. ayilungu ukuhamba ngenkanyezi inkanyezi Ha o loke ha o tsamaya ka naledi. isixhwala sevangeli lesi Ha o le jwalo he o se qhwala sa evangeli. inkanyezi Naledi kulotshiwe ho ngodilwe. inkanyezi Naledi kulotshiwe ho ngodilwe. futhi akulungi Hape ha o loke uhamba ngemibhalo hore kuphela o tsamaye ka mengolo fela. naso isambulo O se na tshenulo. nikhona Le teng na. baphuma sebehamba ngo left no right Ba tsamaya jwale ba se ba tsamaya ka le letshehadi le le letona. naledi Nkanyezi kulotshiwe ho ngodilwe. naledi Kanyezi kulotshiwe ho ngodilwe. naledi Kanyezi uyabona nakukodwa ha
ha e le one awufiki kuJesu, ha o fihle ho Jesu, ufika o kuJesu fihla ho Jesu nakungu left ha o le left, the right. right. Awu amen. Hallelujah. Bafika Ba fihla bamthola umntwana, ba mo thola ngwana, sure, ela kumama wakhe. ba mo kopa ho mme wa hae, Balethwe izinto ezimbili, ba tlisitswe ke dintho tse pedi, nkanyezi naledi kulotshiwe. le mongolo ho ngodilwe. Bathina bafika Ba re ha ba fihla bashaya ngedolo, ba otla ka lengwele, bacela umntwana kuMaria. ba re ba kopa ho Maria, ba re fe ngwana. Maria Maria awusipho umntwana, a ko re neheletse ngwana, wabanika. a ba neha ngwana. Bathi qhela ke Maria, Ba re aye o ka nna wa sutha he, asifuna ukudumisa nawe ulokulana manje. ha re batlo o rorisa o ntso le tjhetjha hanyane mme, Uyasikhathaza manje. o ya re phazamisa ya kwana hanyane. Sifuna ukudumisa yena. Re batla yena, UnguJehova wena. wena o modimo, Ngomdala weinsuku. wena o modimo, Ngathi umncane nje kodwa uvela phezulu. la o le monyane tjena o tswa lehodimo. Jesus. Yokhuluma ngelinye ilanga ingozi yokumdumisa eceleni kwaMaria. Ke tla bua ka tsatsi le leng kotsi ya o mo rorisa pela Maria. Leta ngizwa. Ake ngibone izandla bangizwayo. Ake ke bone matsoa ba nkutlwa, Niphamiseleni. le phamiseditse, Niyangizwa ngempela. la nkutlwa hantle. Ingozi Kotsi yokuthi uMaria aze asithe uJesu angasabonakali, kubonakala Jonah. yena. kotsi ya hore Maria o fumana sa sirile Jesu, Jesu a sa bonahale, ho bonahala Maria. Awu amen. Hallelujah. Singaqhubeka siye kwelosibili. Re ka tswella ho ya bobedi. Sure. Let there be light. Lesedi ha le bete. Yesu Jesu thini? Utlwa Jesu o re, I am ke nna that light. lesedi leo. I am Ke nna that light. lesedi leo. Jesus. The second day Letsatsi la bobedi from verse 6. ho tloha verse ya botshelela. Then God said, let there be a space between the waters to separate the waters of the heavens from the waters of the earth. 7. And that it is what happened. God made the space to separate the waters of the earth from the waters of the heavens. 8. God called the space the sky. And the evening passed, and morning came, making the second day. Note that E tshwaye taba eo. la Mo uNkulunkulu akathi kuhle. modimo hare ho lokile. Ngifuna sibuke ukuthi why uNkulunkulu kulesuku lesibili angathi kuhle. Ke batla re shebe hore o bane letsatsi lena la bobedi modimo a sa re ho lokile. Atumele. Usuku lolu Ke bosiu bona. kwakuhlukana amanzi kwamanye amanzi. Ho ne ho arohana metsi. Angeke uNkulunkulu athi kuhle kuhlukanwa. Modimo a ke a re ho lokile ho arohana. Ngoba kwakusuka amanzi kwamanye amanzi. Ho ne ho sutha metsi a sutha metsi. Jesus. Into esibili yenza uNkulunkulu angasho ukuthi kuhle namhlanje. Taba ya bobedi eo modimo tsatsing lena sa re ho lokile. 1 Ya pele, amanzi ahlukana kwamanye amanzi. metsi a arohana le metsi. Kwaba khona umkhathi. Hwa bana le sebaka. Kwanele kwaba khona umkhathi. Kankane hwa bana le sepakapaka le sebaka. Sathane wathatha isigqiki sakhe wayohlala emkhathini. Satane a tsamaya lo dula sepakapakeng moo.
into eyenza uNkulunkulu angasho ukuthi kuhle ke ntho e la etsa go Jehova se ka ba re ho lokile ngoba kwanele kwaba khona umkhathi hobane ho labana le sepakapaka seo Sathane wahlala khona Satane a dula sepakapakeng moo uma abantu behlukana ha batho ba arohana umuntu oqala ukuhlala kulokuhlukana motho wa pele ya dulang karohanong eo Sathane ke Satane sho hambo buka abantu abake bahlukana akolo sheba batho ba kileng ba arohana uzwe nabakhuluma o ba utlwele ha ba bua akekho okhuluma kahle ngomunye ha ona ya buang hantle ka ye mong why bangakhulumani kahle hobane eng ba sa buang hantle Sathane sohleli Satane o sa dutse sekgeong seo ake siyobona lo day 2 anikadinwa le soka le kgathang ha re ntsatsing la bobedi ake ngibona izandla bangakadinwa thank you ake siyobona lo suku lwesibili ha ke re lo bonang letsatsi lena la bobedi ku New Testament testamenteng e ntjha la kusuka amanzi kwamanye amanzi mo metsi a tlohang metsing a mang Shantapukoshindarabos. hallelujah oh god meqedwe uJesu kuzalwa ha Jesu a qeta ho tswalwa esesebenzile a se a yentse mosebetsi waphakanyiswa phezu kwentaba iGolgotha a phahamiswa thabeng ya Golgotha qaphela hlokomela wasuka emhlabeni a tloha lefase angafika ezulwini a sa fihla le walenga phakathi komhlaba nezulu yena a leketla pakeng tsa lehodimo le lefatshe Shantapos. phakathi komhlaba ababebuka yena besemhlabeni babebheka phezulu ba ne ba sheba yena ba le lefatsheng ba ne ba sheba hodimo ababebuka yena besezulwini babebheka ba ne ba phansi mo sheba ba le lehodimo ba ne ba sheba fatshe hey ngalelo langa ka lona tsatsi leo akuzange kuthiwe kuhle ha wa ka wa ba wa thwe ho lokile kapa ho hotle ngalelo langa ka letsatsi leo uNkulunkulu ezulwini wafulathela modimo le hodimo a utlwa bohloko ngalelo ka langa lona tsatsi leo wathi uyabheka a re wa sheba uNkulunkulu modimo wabona izono zami a bona dibe tsaka ziphezu kwakhe di di hodima hae modimo ka sa ngalelo ka langa letsatsi leo uNkulunkulu wafulathela uJesu modimo a furalla Jesu for the first time lekgetlo la pele uJesu ezwa ukushiwa uNkulunkulu Jesu a ikutlwela ho siwa ke modimo ngakhohlwa o ska lebala kwakusuka amanzi kwamanye amanzi ho ne ho tloha metsing a mang ai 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 ngeke kuthiwe kuhle ngaleli langa ho kekebe wa ba wathi ho lokile ka letsatsi le suka amanzi kwamanye amanzi hobane ho tloha metsing a mang uNkulunkulu wafulathela uNkulunkulu modimo a furalla modimo uNkulunkulu wahluleka ukubuka uNkulunkulu modimo a sita ho shebana le modimo kwathi nakwenzeka lokho ilare ha o etsahala se mina nawe nna le wena sathola ithuba ra fumana sebaka ukuthi sihlabelele hore re bine ngimbulele asiziyetsi zenghathatha zalifas gemu Ese mhlaba
wazamazama lefatshe la tsitsinyega ilanga letsatsi labaleka la baleha libalekela libona uNkulunkulu ehlukana noNkulunkulu lepolia le bona modimo a arohana le modimo kwakungenxa yami ka baka laka kwakungenxa yami e ne le ka baka laka kwabamnyama emhlabeni fifi lefatsheng kwezwakala uJesu ekhala ga o tlwala jesu allah ngakhohlwa o ska lebala akakhalanga bembethela ha lla ha ba ne ba motla wabanika isandla a ba fa letsogo sho ngakhohlwa o ska lebala akakhalanga bemthafulela ha lla ha ba ne ba mo raga kodwa wathi nakashiywa uThixo empa e la re ha a siwa ke modimo wakhala allah Thixo a re modimo wa ka ungishiya o nsiela shakarabos nenhlanhla umuntu o lesono le motho ozwayo nasashiyiwe a utlwale ha a siwa akhale kulomshiya alle o ya mo siya hey abantu banamhlanje basheno abakhala alle beshiwe uNkulunkulu ha modimo a ba sile ha ba salla my God lithi iBhayibheli bibele e re ilanga labaleka letsatsi la baleha yebazalwane baina lalingeke likwazi ukuma le lekeke la kgona ho ema libona uNkulunkulu ehlukana noNkulunkulu le bona modimo a arohana le modimo sho angazi noma uyangizwa yini ha ke tsebe hobaneng wa nkutlwa na libona uNkulunkulu ehlukana ho noNkulunkulu bona modimo a arohana le modimo ngaleso sikhathi ka nako eo lithi iBhayibheli bibele e re iveli yethempeli ya ba lesela la tempele yadabuka la phakathi kgaoha ka lehare makarabos ngesikhathi iveli ka lidabuka nako eo lesela ne le kgaoha ngakhohlwa o ska lebala kwasuka amanzi kwamanye ho amanzi ne ho tloha metsing a mang namhla kusuka iveli kwelinye iveli ho tloha veini e nngwe veini ena e ya kwana ena e ya kwana ngaleso sikhathi ka nako eo kwavuleka hwa buleha kwindawo engcwelengcwele hwa buleha sehalalelong sathola inhlanhla ra fumana lehlohonolo yokuzingenela hore re ikenele emphongolweni hore re ikenele boteng angisangenelwa umfundisi ha ke sa yelwa ke moruti sengiyazingenela bamba tshwara mo iveli idabukile lesela le tabohile basotho ba e beha hantle taba e ba re motho mang le mang motho mang le mang ya nyoriweng the one who is thirsty let him come come liabitswa lohle ba etsang dibi iveli idabukile lesela le tabohile qaphela mntanam hlokomela ngwana maliqala lidabuka leveli ha lesela le le taboha lidabuka ngeorder le taboha ka order libheke naliqala o le shebe ha le qala liqala phezulu le taboha ho tswa hodimo liye phasi le ya fatshe awu ngiyambonga rali ngibonga uNkulunkulu ke leboha modimo haholo moruti thi veli liqale phezulu hore lesela lena ha le taboha le qadile hodimo amanye amagama iveli lithi hantlentle lesela lena le re lo fayo yenwa ya shwang uvela phezulu o tswa hodimo laliyobe liyonile indaba uma ngabe lathi naliqala lidabuka laqala phasi e ne tla ba phoso e kgolo ha ne be le qadile ho taboha ho tswa fatshe kwakuyosho ukuthi lo fayo uvela kwabaphasi ho no tla thwe yenwa jwale o tswa ho ba fatshe but I thank God ukuthi laqala phezulu e leboha modimo re qadile hodimo
phezulu ngempilo le jwetsa ba bohodimo ka bophelo litshela abantu abanezimali zabo le jwetsa batho ba na le ditšhelete tsa bona ukuthi nawe noma uphezulu uJesu uyakufinyelela gore wena la e ba hodimo kwana jesu wa o fihlella ladabuka lafika phakathi la fihla mahareng litshela abantu abaphakathi le buela batho ba middle class ukuthi nawe wena uJesu le wena angakufinyelela jesu a ka o fihlela ladabuka laze lafika phakathi taboa la fihla fatshe fika phakathi la fihla fatshe emkhukhwini la fihla mokhukhung litshela le basemkhukhwini jwetsa ba mokhukhung ayibukeni phasi yayikela fatshe wena uJesu jesu o shwetse jesus Kibuetso hlezewona Thank you, Jesus. Kibuetso let's go So iveli dabukile lesela letaboile nawe unelungelo lokungena le wena o na le tokelo ya go kena noma unganamali ga kuyangena o sena tšhelete go a kenwa iveli dabukile lesela letaboile iveli dabukile lesela letaboile anikakhathali a le so kgathale singalithatha usuku lwesithathu re ka kena bosigo ba boraro Come, my brother. Verse 9. Then God said, let the waters beneath the sky flow together into one place, so dry ground may appear. And that is what happened. 10. God called the dry ground land, and the waters seas. And God saw that it was good. 11. Then God said, let the land sprout with vegetation, every sort of seed bearing plant, and trees that grow seeds bearing fruit. These seeds will then produce the kinds of plants and trees from which they came. And that is what happened. 12. The land produced the vegetation, all sorts of seeds, bearings, plants, that trees with seeds bearing fruit. Their seeds produce plants and trees of the same kind. And God saw that it was good. 13. And evening passed, and morning came, making the third day. Evening pass and come class morning bosigo ba feta hoseng ha fihla and the third day. e ne le letsatsi la boraro Ngicela sigcine kuleli. ke kopa hore re eme ho yona yena Siliyeke lo suku lwesine. re tlohelle bosigo bona ba bone Ilele silindele lelesine. hobane leo la bone ke lena le re le emetseng The third day. letsatsi la boraro Kwathiwa ke kwenziwa izindaba zeyubela. wa thuo ditabeng tse ding Ake zibela di be mo ngoba umkhathi hobane sebaka sokuhlela enye indoda lapha. ho so ho dutse motho e mong mo Kodwa makabonge uNkulunkulu mara ha bokwe modimo
kwavela indoda eyahlula le ndoda ehleli lapha. Hwa hlaha monna ya ileng a hlola monna ya dutseng sepakapakeng. The man Christ Jesus. Monna yenwa ke Kriste Jesu. I say the man Christ Ke re Jesus. monna yena Kriste Jesu. The third day, Letsatsi la boraro, uNkulunkulu wakhuluma namanzi. Modimo a bua ka metsi a dumela. Amanzi avala umhlaba kusukela ku verse 2. Metsi a kwaela lefatshe ho tloha verseng ya bobedi. Umhlaba usabonakali kusuka ku verse 2. Lefatshe ha le sa bonahala ho tloha verseng ya bobedi. Namhla uNkulunkulu ukhumbula ukubona umhlaba. Jwale letsatsi le lena Modimo o hopotse ho bona lefatshe ha. Nine manzi Lona metsi dedane. etsang sutha Ke a le rata le sutha. sutha Dedane. sutha. Khona into okumele ivele la. Ho na le ntho e tlameleng e hlaye hona moo. Usuku lwesithathu Ke bosiu ba boraro bona. dedane. Sutha. Adeda manzi. Metsi a sutha. Ngoba nakakhulumeni uNkulunkulu izinto ziyenzeka. Ha Modimo a buile dintho di a etsahala. Athina wadeda manzi. Ilare ha sutha metsi. Wavela umhlaba phakathi kwamanzi. Yaba lefatshe le hlaha ka hare ho metsi. uNkulunkulu wakhuluma nomhlaba. Yaba Modimo o bua le lefatshe. Veza izithelo. A re wena hlahisa ditholwana, beya ditholwana. Ngoba sowuvelile. Hobane o so hlahile. Veza izithelo. Jwale beya ditholwana. Umhlaba wabeka izithelo. Yaba lefatshe le beya ditholwana. Usuku lwesithathu. Ka bosiu ba boraro, ka letsatsi la boraro. Asiye ku New Testament. Ha re eng testamenteng e ntjha, Usuku lwesithathu. ka letsatsi la boraro. Amasoja Masole ayekade gadi thuna lakhe. a neng a katile lebitla la Jesu. uNkulunkulu wakhuluma nawo. Yaba Modimo o bua le bona. Dedane. A re sutha, Dedane. sutha. Khona kufanele Ho vele. na le ya tlameileng ho hlaha. Khona kufanele vele. Ho na le ya tlameileng ho hlaha. Lithi iBhayibheli lala phasa amasoja. Bibele re masole a roba Yafuleka ithuna. yaba lebitla le a buleha. Njengoba wena ubona umhlaba uvela. Jwalo ka wena o bona lefatshe le hlaha, Kuvela uJesu. ho hlaha Jesu. Athi ohlabelelayo. A re a binang, uJesu wami uyaphila. Jesu wa ka o a phela. Yakwesabani. Ke tlo tshaba ena Igazi lakhe. ya hae. Inginqobele. Indlalifa Ha ke Yesu. mojalefa wa lehodimo. Ithuna. Lebitla Ngotshiwe. Adeda amanzi. metsi a sutha, Kwavela umhlaba. lefatshe la hlaha. Kwakuvela uJesu. Ho ne ho hlaha Jesu. uNkulunkulu wakhuluma nomhlaba. Modimo a bua le lefatshe. uNkulunkulu wayekhuluma noJesu. Modimo o na bua le Jesu. Njoba besunyamalele Jwale ka ino o so nyametse, uyobalanda o ilo ba lata, akobaveze a ko ba hlahise. umhlaba Lefatshe veze ithelo. hlahisa ditholwana tsa hao. Akobaveze laba boyobalanda. A ko hlahise bana ba o lo ba lata. Wathi na uvela umhlaba Ilare ha lefatshe le hlaha, waveza ithelo ezinamathele emhlabeni. ho hlaha ditholwana tse ngamathetseng lefatsheng. uJesu wathi nakavela Jesu ha hlaha, kwavela nathi ho sinamathele. hlaya rona le ngamathetse ho yena. Thank you Jesus. Njoba ngibona nje Ha o mpona tjena, nginamathele kuye. nna hantle ke kgomaretse ho yena.
lento engenza ungathi nginamandla tshwetsa e ka reng ke na le maatla nginamathele kuwe ke kgomaretse ho Jesu kodwa ngibonakala nakavuka mara ke bonagala ha a tsoha nginamathele kuye hore nna ke kgomaretse ho Jesu. suku lokuqala Bosiu ba pele makube khona ukukhanya lesedi ha le be teng. Jesu wathi nakazalwa Jesu a re ha a tswalwa kwalandela ukukhanya naledi ya hlaha wa hlaya lesedi. suku lesibili Bosiu ba bobedi manzi metsi a tloha metsing a rwana le metsi ngalelo langa ka letsatsi leo uNkulunkulu wayehlukana noNkulunkulu modimo o ile a arohana le modimo. kwaba khona uNkulunkulu emazulwini efulathela uNkulunkulu osemhlabeni Hwa bana le modimo ya lehodimo ya furalletse modimo ya lefatshe. kwakhala uNkulunkulu osemhlabeni Eloi Eloi Hwalla modimo ya lefatshe a re modimo wa ka Thixo wami modimo wa ka ngishiyela o nsiela. day 3 Ka letsatsi la boraro nine manzi lona metsi lokunivalele lo mhlaba le ntse le kwalletse lefatshe lena. Suta suta Suta. suta. The third day is coming Letsatsi la boraro le a tla. Suta Etsa ntsela, make way. vela mhlaba Wena lefatshe hlaha wathi nawuvela umhlaba elare ha lefatshe le hlaha kwavela nezithe kwathiwa mhlaba veza izithe batho he lefatshe ka hore o hlahile beya ditholwana. ngeke ucindezelwe kangaka O no ntse o hatelletswe tje uvele wedwa o hlaye o le mong. veza labo boyobalanda Wena hlahisa bao o ne o lo ba lata abanamathele emzimbeni wabo ba kgomaretseng mmeleng wa hao. ngicela simiye ku day 4 Ha re tlohelleng letsatsi la bone ngicela simela ke kopa re eme hona moo. thank you so much Ke a leboha. God bless Hallelujah. Sing on love, yeah. Come on, let's sing on love with one heart. Come on, let's sing on love. Listen this one. No Jesus, no life. No Jesus. Come on, let me hear you say no Jesus.